messieurs, et merci d'être venus à cette seconde journée de festival. Hello, my name is Elder Price, and I would like to share with you the most amazing book. Hello, my name is Elder Grant. It's a book about America a long, long time ago. It has so many awesome parts. You simply won't believe how much this book can change your life. Hello, my name is Elder Creed. And I would like to share with you this book of Jesus Christ. Hello, my name is Elder Young. Hello. Did you know that Jesus lived in USA? You can read all about it now. In this empty book, it's free, no, you don't have to pay. Hello, my name is Elder Finn. And can I leave this book with you for you just to read? Hello. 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 I just leave it here. It has a lot of information you can really use. Hello. Hi. My name is Jesus Christ. You have a lovely home. Hello. It's an amazing book. Bonjour. Ni hao. Hello. Hello. Are these your kids? Comment peux-tu te réjouir à la vue d'un regard éteint
et d'un corps qui se putréfie un peu plus à chacun de tes assauts. Tes coups de rein ne sont que des coups de masse pulvérisant ton humanité. À mes yeux, tu n'es plus homme, et je te pisse à la gueule pour laver tes péchés. Qui es-tu, bordel? Comment expliques-tu tes actes exécrables? Comment es-tu devenu plus infect que le diable? Mon cœur balance entre essayer de te comprendre et le désir viscéral de t'assassiner. Et quand je passe mes journées à pleurer, je ne pense qu'à te poignarder, à enfoncer une lame bien aiguisée dans chacun de tes orifices, à te découper en morceaux jusqu'à ce que tu ne sois plus qu'un tas de chair immonde que le plus féroce des phobes n'oserait pas bouffer. Tant l'odeur que tu dégages est fétide et monstrueuse. Qui es-tu, hein? Qui es-tu? Say
party, now I'm dripping with the stars. Oh, pretty with a face full of scars. All they did was build me up, try to take me apart. They ain't never wanna celebrate. Like you have a limit, call it out, I heard the chopper make it through the Macarena. All you niggas through this candy, try to chip it, now we're living. Jolly Rangers, take a bubble, go to 20 million, give get the paper, I'm celebrate. On the corner, I heard you niggas got the juice, but I got Corona. Got a little Spanish, bitch, I call it Maricona. I told a Lucas, bitch, I'm hotter than the fucking sauna. Yeah, I make a nigga celebrate. All you new niggas don't do it for me, look. Bitch, you're the professor, you a student to me, what? It's not a shade, no, I let you cooler than me, what? Tu ferais mieux d'aller te coucher, tu sais. La nuit porte conseil. Oh. Oula, il fait un peu froid. Mip, mip. Mais alors ? Oh, la déprime. Pourquoi tu dis ça? Je suis qu'un clown raté. T'as pas essayé de jouer dans un cirque? Si, mais... ce nez rouge me rend affreux. Arrête de dire des bêtises et va te coucher. C'est... la nuit porte conseil. Oh. Oula, il fait un peu froid. Mip, mip. Alors ? Oh, la déprime. Pourquoi tu dis ça ? Je suis comme clown raté. T'as pas essayé de jouer dans un cirque ? Si, mais ce nez rouge me rend affreux. Eh, hey, tu ferais mieux d'aller te coucher, tu sais. Et puis,
La nuit porte conseil. Ah. Oh, il fait un peu froid. Mip, mip. Bah alors? Oh, la déprime. Pourquoi tu dis ça? Je suis comme plus raté. T'as pas essayé de jouer dans un cirque? Si, mais... ce nez rouge me rend affreux. Arrête de dire des bêtises et va pousser. Tu sais, la nuit porte conseil. Oula, j'ai un peu froid. Mip, mip. Prends-moi dans tes bras, délicatement. Enseigne-moi la douceur d'une étreinte. Enserre-moi de ta tendresse. Que je peux me sentir.
sentir en sécurité dans les bras de quelqu'un. Chuchote à mon oreille que je suis en sécurité. Dis à mon corps qu'il s'arrête de trembler, que c'est fini, que tout ce qui fait mal est fini. Dis-moi que je suis en vie. Dis-moi que je peux parler, chanter, danser, hurler. Dis-moi que je peux tomber amoureuse, que je peux faire l'amour, que la sexualité n'est pas mon ennemi, que le plaisir de la chair ne m'est pas interdit. Montre-moi la beauté. Prouve-moi qu'elle existe et que je peux plonger, tête la première, dans un océan de sublime. Amène-moi au théâtre. Mets un CD dans la voiture et fais-moi écouter les plus belles musiques de ce monde. Montre-moi un couple qui s'embrasse comme si c'était le moment le plus important de leur vie. Montre-moi un enfant qui a les yeux écarquillés parce qu'une coccinelle vient de se poser sur son bras pendant qu'une petite garnison de fourmis va chercher les miettes que cette mamie a balancées aux pigeons. Rappelle-moi que, en automne, il y a des animaux qui vont hiberner. Et rappelle-moi qu'au printemps, il y a les arbres qui bourgeonnent. Montre-moi le canigou et les Alpes enneigées. Montre-moi les libellules déchaînées sur le teck. Montre-moi les canards qui font trempette dans la source de Thésée. Oui. Montre-moi tout ça. Et apprends-moi. Apprends-moi le ciel et les étoiles. Apprends-moi que je peux être heureuse. Apprends-moi que je suis capable d'autre chose que de pleurer dans le noir. Qu'est-ce que tu fais là? Je te cherchais. Qu'est-ce que tu fais là? Je te cherchais. Oui, bon, ok, mais qu'est-ce que tu fais là? Pourquoi tu me fuis? Je te fuis pas. Tu ne me fuis pas? Non, je te fuis pas. Tu ne me fuis pas? Non, je ne te fuis pas. Ça va, quoi? T'es vraiment chiant. Hein? Moi, je suis chiant. Oui, et arrête avec tes questions et réponds aux miennes. Pourquoi tu me fuis?
Regarde-moi, s'il te plaît. Je peux pas. S'il te plaît. Regarde-moi. Tu vois, c'est pas si compliqué. Parle pour toi. Et pourquoi tu trouves ça compliqué? T'as fait quelque chose de mal? T'as rien fait de mal. Regarde-moi. Je te cherchais, regarde-moi. Tu es... Non, pardon, viens, continue. Continue, je t'en prie. Tu es beau, tu sais. Arrête! Arrête! C'était venu pour te foutre dans ma gueule, je me fous pas toi! Je me fous pas toi, bon sang! Regarde-moi! Mais regarde-moi, bordel! Tu vois bien, je me fous pas de ta gueule, non? Je dois y aller. Non! Je sais pas pourquoi tu penses ça, pourquoi tu te vois comme ça, mais c'est faux! Mais t'es vraiment trop con de te voir comme ça! T'es le seul à te voir comme tu te vois! Alors non, t'arrêtes, t'écoutes et t'acceptes, ok? Oh, et puis va te faire foutre! Je t'aime! Je t'aime! J'ai pas envie que tu penses que je me fous de ta gueule, que tu chies comme ça sur mes sentiments parce que tu ne te respectes pas! Moi, putain, mais moi j'ai envie que tu comprennes que t'es incroyable! J'ai envie de te bouffer, tu comprends? J'ai envie de te faire comprendre que tu vaux le coup, que t'as tort de pas me laisser entrer! Je suis capable de te faire comprendre si seulement tu me voyais! Si tu voyais vraiment comment je te regarde, comment j'évite de te toucher, comment... Putain, j'arriverai pas à te faire comprendre. Je peux pas t'aider si tu refuses que je t'aide. Laisse-moi partir. T'arriveras pas à me dégoûter. Tu trompes que toi, tu sais. Y'a que toi que tu répugnes. Alors vas-y, ouais. Blesse-moi et fais-toi mal. Donne-toi raison et devine ce que tu vois. Y'a aucun problème. Je t'aime. Mais ta gueule! Tu comprends rien! Tu penses tout savoir, mais tu vois que dalle, alors casse-toi! J'ai pas envie que tu vois, que tu sentes, que tu crois que je gêne avec moi. Putain de merde! Je veux pas que tu crois que je t'insulte! Que tu crois que... Oh, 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 oh. Tu ne m'insultes pas, ok? Tes mains ne me brûlent pas, ton désir ne m'insulte pas. Il me plaît. Ton désir me plaît. Je me baigne dedans, je m'y prélasse. Juste, accepte, ok? Regarde-moi. Pourquoi tu m'aimes?
T'es sérieux là? Mais non, je te fais marcher. Oui, bon bah déjà, j'ai dû marcher tout du long pour arriver jusqu'ici. Alors s'il te plaît, ne rajoute pas. Mais t'aurais pu courir alors. Je t'enfonce. Je ne m'enfonce pas, je creuse le sujet. Ah, je l'ai réfléchi longtemps à celle-là. Mais j'ai eu tout le temps de l'attente. T'es fatigant. Ton sens de l'humour aussi est en retard? Oh. Bon ok, j'arrive. Non, bien. Mais faut pas m'en vouloir, c'est ma façon de m'exprimer. Tu donnais pas de nouvelles, je m'inquiétais. Tu t'inquiétais? Sérieusement, pour un retard, tu t'inquiètes? Mais oui, enfin, je me demandais si ça valait la peine de t'attendre, c'est tout. Si ça valait la peine de m'attendre? Mais tu vas bien? Très bien. Enfin, je me pose des questions. Bref. Je suis pas sûre de comprendre. Non, c'est rien. Allez, parlons d'autre chose. Bon. Qu'est-ce que tu veux me dire? Ben rien. Eh ben si tu n'as rien à me dire, on peut dire au revoir. Mais non, c'est pas ce que je voulais dire. Alors je redis, qu'est-ce que tu veux me dire? Alors je redis, rien de spécial. Arrête ce cinéma, je te connais. Mais quel cinéma? C'est toi qui te fais des films. Il n'y aura pas toujours une réplique facile derrière laquelle te cacher, mon cher. J'ai découvert que quand on n'avait rien à dire, c'est qu'on avait trop à dire. Mais faudra bien que ça sorte à un moment. C'est par rapport à ton retard. Pendant que je t'attendais, sans nouvelles, je me suis dit que tu avais oublié. Et je me suis senti comme égaré. J'ai cette sensation d'être insignifiant, sans importance. Mais c'était si instinctif, c'était une émotion si spontanée que ça m'a foutu la trouille. J'ai été pris de vertige. Oh, c'est sûrement que s'il y avait eu un abîme au-dessous de moi. Ah. Ben, la prochaine fois, j'arriverai en avance. Mais je rigole pas. Pour une fois, je ne rigole pas. Il y a eu un moment, depuis qu'on se connaît, où l'ordre des choses s'est inversé. Avant, il me suffisait d'être avec toi pour être heureux, et maintenant, il me faut être avec toi pour être heureux. Ce que j'ai compris, c'est que j'avais besoin de toi. Tu comprends? Besoin de toi. Mais c'est absurde! Je suis d'accord, ça n'a rien de rationnel. Mais je peux pas répondre à tes besoins, je suis désolée.
Enfin, quoi, je sais pas quoi dire, ça n'a juste aucun sens. Je suis un être vivant, une personne, pas une poupée que tu peux habiller selon ton humeur du moment. Il faudrait quoi? Que je sois tout le temps avec toi? Mais réfléchis, c'est malsain, on vivrait plus. Et ne pas vivre sans toutefois mourir, ça s'appelle survivre. Et je ne crois pas que ce soit une existence enviable. Mais je sais tout ça. Mais alors si tu sais, ressaisis-toi. C'est un passage, une idée noire. Elle partira. C'est pas aussi simple. Quand je pense à te perdre, c'est moi qui me sens perdu. Égaré dans une obscurité aussi noire que l'idée dont tu parlais, silencieuse, glaciale, étouffante. Laissé à moi-même, laissé loin de chez moi, sans personne pour assurer mes arrières et sans avenir devant moi. Mais tu t'entends parler? Quand bien même tu me perdrais, la vie continue, la vraie vie. Pas un délire tordu qui n'existe que dans ta tête. Il y a une vie avant moi. Bien, il y aura une vie après moi. Même si je pensais pas devoir dire ça un jour. Mais ma vie avant toi, je ne sais plus à quoi elle ressemblait. J'avais l'impression que tout se faisait au hasard. Et alors, la belle affaire? Prends-le comme ça si tu préfères. C'est le hasard qui a fait qu'on s'est rencontrés. Eh bien, même si on devait se séparer, bah, il suffira de redonner une chance au hasard. Mais oui, mais si tu n'étais plus là, tu sais ce qu'on dit. Un seul être vous manque et tout est bien. Oh, mais c'est pas vrai! Mais ressaisis-toi, remets-toi les idées en place ou je te foutrai une bonne barre pour te remettre en place ce qui reste de cerveau! Tu te sentirais mieux? Peut-être! Mais c'est pas possible! J'arrive pas à croire qu'on est en train d'avoir cette discussion là! Ça m'effraie! Mais moi aussi ça m'effraie! J'ai l'impression d'être devenu accro à toi! Mais n'en rajoute pas! Qu'est-ce qu'on fait maintenant? J'en ai aucune idée. J'arrive pas à réfléchir. Je me sens mal à l'aise et démunie. J'ai juste envie de rentrer. Désolée. Écoute, si tu es devenue aussi dépendant que tu le dis, peut-être que la meilleure chose à faire serait que tu prennes des distances. Quoi? Laisse-moi finir. Je ne peux pas être la variable d'ajustement de ton bonheur. C'est bon pour personne. Il faut que tu réapprennes à vivre sans moi. C'est vital, littéralement. Je ne pourrai pas toujours être là quand tu en auras besoin. C'est trop. Alors quoi, tu prévois de me laisser tomber, c'est ça? Mais n'hésitez pas à me laisser tomber. Ce sont juste des choses qui arrivent. Des gens qui s'aiment et puis qui partent chacun de leur côté, laissant passer les jours, les mois, les années. Et puis ils se rendent compte que ça fait longtemps qu'ils ne se sont pas vus et que ça leur manque pas tant que ça. Même si un jour ils ont été heureux ensemble. Ça fait des souvenirs et c'est déjà quelque chose qui compte. Une relation, c'est comme tout, ça s'entretient. Sinon, ça se cabosse, ça se casse, ça dépérit. Entretenir, c'est un effort. La question, c'est de savoir si on est prêt à le faire et jusqu'à quel point. Ce que tu dis, ça ne vaut que pour les relations qui ne comptent pas. Celles où les mots sont vides de sens. Celles où on dit qu'on s'aime parce qu'on ne sait pas quoi dire d'autre. Les relations, c'est comme tout. Ce n'est pas éternel. Et ça, il faut que tu le comprennes. Et c'est faux ce que tu viens de dire. Moi, je tiens à toi. Et ça, je sais que tu le sais. C'est d'ailleurs pour ça que je ne peux pas te laisser te morfondre comme ça. On n'a plus les mêmes attentes. Ça crée un déséquilibre. Et tôt ou tard, ça s'effondrera. Je comprends bien que ça ne peut pas fonctionner si on ne souhaite pas la même chose. Mais moi, je n'ai jamais demandé à ressentir ça. C'est injuste de pouvoir trop aimer. Si j'avais su qu'on en arriverait là, peut-être que j'aurais gardé mes distances dès le début. Ça m'aurait rendu la vie plus facile, mais
aussi en un sens moins belle. Alors je ne sais pas quoi en penser. Je ne veux plus y penser d'ailleurs. Je veux juste continuer d'être heureux.